My people, una good morning, good afternoon, una good evening. Today na 22 of January 2025. For today, dey for location. Location wey I dey, I dey Benin Agro Expressway. I come monitor installation of aluminium long span roofing sheet. Go one of our viewer from the talk show give Oga Aluminium man make e do for you as na come monitor for today. In front of me, na the aluminium man wey dey do the job, na him be this. Oga, good afternoon, sir. Good afternoon. Make I talk to you so. My name na Sabunye. What about your name? My name na Gilbert, Gilbert Aluminium, the Gilbert wey everybody know under the Edo Talk Show. My people, una good afternoon. Why I dey na the work wey one of our viewer give una come monitor for Benin Agbo Expressway. So you go dey take me dey round the work whether you don finish am or you still dey on it. Before you dey take me dey round the work, Mr. Gilbert Aluminium, wetin we like our viewer patronize you through this our channel, particularly the one wey give this job. First of all, I want to say thank you to the management of Edo Talk Show. Also say thank you to you wey dey always dey dey with me. Any part of the state, whether within the state or outside the state, even today as I still dey for along the Benin Agbo Expressway, still make sure say you dey with me for here. Also say thank you to every person wey dey patronize me under the Edo Talk Show, especially the oga wey give me this very job wey I just dey do for here so. As una take dey remember me, na so God go still take dey remember una. In Jesus' name I pray. Amen. Our viewer, visit our website. The link dey on top of this video. Before you give any of our clients work, you got to call our number. Our number dey on top of this video. Mr. Gilbert Aluminium, the wooden work, na you do am? No, this wooden work no be me do am. Only the installation of the aluminium na be wetin I come do for here. So dem don already do the wooden work, and the owner come call me say, ah, he just dey watch my video for the Edo Talk Show, and he don already do the wooden work for his site. Make I come check am. I think that was December, sorry, this January wey we dey so, January 3rd, this 2025, January 3rd. Okay. So as he tell me, na I come check am. Come say the house dey for close to Abudu area. So as I come check am, by God grace, at 4 days back here, come tell me say make I go do the job. Come transfer the money come. Okay. So I come let am know say I no get chance. He come say, okay, when I get chance, I take tell am say na today, which is on Wednesday, na I go take get chance. So by God grace, na the installation na be wetin I dey do now. To check this first side, here don finish. Although na stores, the stores na four four apartment. Okay. Here na four apartment. The other side na four apartment. So this first apartment we don round up. So na the second one na in the next 10 to 20 minutes, the second one don round up. Okay. So the aluminium wey we dey do here na long span. Okay. Although this one na stucco. Stucco. Yeah, you see how e dey white like normal zinc, but na aluminium. Okay. So na the colour na stucco. Then while the surrounding and the ridge na grey beige. Grey beige. We dey call am, yes, grey beige colour. But the top na stucco we dey call am. E just dey white like normal zinc, but na aluminium. Na e be. So my people, una no mind the noise because of here na Benin Agbo Expressway, both trailer, tipper, all dey pass here, the noise. So una please with me. So Mr. Gilbert Aluminium, total square meter wey e enter here, na how many square meter? Well, the total square meter enter is about 331 meters, 331 meters. That is the total square meter wey enter this very apartment. Both the ridge, both the ridge, the roofing sheet, plus the parapet of the surrounding, everything is 331 meters. Okay. The gauge of this aluminium, The gauge of the roofing sheet is 0.45. Then while the parapet side is 0.50. Okay, parapet side, Yes. 0.50. Then while the surrounding, sorry, the roofing sheet, which is the stucco, which is the one dey white, which is na the roofing sheet, That one na 0.45. Okay. Then the one wey I use for the surrounding, which is the parapet, that one na 0.50. 0.50. Yes. Why use that 0.50 for the surrounding? I dey wan make e dey straight. If you use material wey no over strong, as you dey knack am, e go come dey press. So you know say this parapet, this surrounding, na im dey bring beauty enter house well well. So I dey wan make e dey straight, na im make I dey use wetin dey strong well well. Okay, Oga. Maybe for instance, you like 0.45, no? You no fit still use am for the range like that? No, no be say you no fit use am, but e go bend. Okay, e go bend. Yes, no be say you no fit use am. Even 0.40, you fit use am, but e go bend. So na that bending me I dey avoid. People dey use am. Okay. Many persons dey use am. Okay. Some persons dey, they go call me under their doctor, say parapet wey dem do for dem no straight, e do this, e do that. If I reach am, call me say na the gauge wey dem use. So depends of the workman wey do the job. Everybody get im own idea of work. This is 0.45 wey you use for the top. E no go leak, Oga? No, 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 no. 0.45 na strong material wey good for long span for top. Yeah, I say if you check am, you see the way the job take dey neat. See am very neat. Okay. So the material strong. If not, you for see am say for get gallop wey dem take dey knack am. This material na foreign material, please? Yes, this one na foreign material. This one na foreign long span. Okay. This foreign with the one wey dem dey produce here, which one be the best? Na foreign na. You no fit use wetin white man do take compare. No, no, no. Wetin dem do for here. I know, no. No say sometimes for electrical material like electrical wire. For na wire. Nigeria. For wire. Oh, na strong for wire, na Nigeria strong pass. Why you know? Okay. Why you see say for wire Nigeria dey better pass? Na because of the weather. Because of the weather. Okay. You understand? Because of the weather. So according to the people wey don travel, me I never travel. Yes. So they say the weather for there, e dey cold, e no too hot. Oh, okay. The way Nigeria weather be. Okay. So na the weather na make the, na make am the difference like that. Yes. Okay. If you use that China wire for here, if you use am wire house, if you on wetin get load like all those electric heater, cooker, those things, e don catch fire na. Okay. If for instance I use Nigeria, wetin wan happen in case of na Nigerian own? Maybe for me, I use am for my, wetin wan happen? If you use Nigeria for roof, wetin dey happen there be say, one, join dem do for here, now na e don wash. That is number one. Then number two, many of them dey use steel dey mix am. Steel, which is dem use steel mix the aluminium. You come make am over strong. Okay. Then before you know wetin dey happen, you know say iron dey rust. E don dey rust. Wow. I don pull like that for person house when e come, e say na aluminium you. At the end, he come say ask me why e dey rust. Na say na steel wey dem take mix am. Okay. But na only iron dey rust, aluminium no dey rust. Okay, na be the difference between foreign and Nigeria. Yes, because Nigeria dem dey use steel make e for strong because of dem no wan spend money put. Wow, wow, now I understand. Okay, the square meter for this one na how much, Oga? This 0.45 wey you use here? For this, if na like coloured, na 8,200. But this one na white, which is two coat, na 8,100 naira. How much? 8,100 naira for square meter. Okay. 8,100 naira. 8,100 naira for square meter. Yes. What of the accessory wey dey enter, Oga? The accessory enter here is about 70,000 naira. Okay, 70,000 naira. Accessory. Okay, I know say you na contract work na you dey already do for our platform. Na contract you take carry this one? Like the amount for here when I take do am is about 200,000 naira. Is it contract? No, say na contract. Yes, na contract. We price am, but when I do my own calculation before I write as contract was 200,000 naira. Okay. Okay. I know say na contract work you take dey work. What of the labour wey you take, your labour for this house? My labour of your work. Yes, my labour. I know say e dey inside the money wey you talk. Yes, but you tell me the. No, my labour na be 200,000, but for the contract work, the total money for the contract is 3 million naira. Okay, 3. 3 million naira. 3 million naira. But my labour inside is 200,000 naira. Okay. Oga, before you call your number, our viewers, the four corner of this house, I go show una. Oga, you call your phone number when our viewers fit reach you. Well, We dey follow up with Edo Talk Show must surely get my number, and e still remain the same, no dey change. The first one na be 081 63 80 29 70. I call again, 081 63 80 29 70. You fit use am chat me for WhatsApp or call me for direct call or WhatsApp call, I go answer you. While the second one na be 070 37 12 12 49. I call again, 070 37 12 12 49. You fit still use am call me for WhatsApp or chat me for WhatsApp. I go answer you whether na day or night. Okay. So my people, as una dey remember me, na so God go still take dey remember una. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. So my